Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. Zipani za Malawi Congress MCP ndi United Democratic Front UDF zadzudzula mchitidwe wa zipolowe omwe anthu ena achitira anthu otsatira chipani cha MCP kunserema mboma la Machinga. Boma lakweza mafumu asanu ndi awiri kuchitipa ndi pempho lakuti apitirize kuthandiza pa ntchito yotukula madera awo. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yomwe imathandiza timu ya Silver Strikers yalengeza kuti avomereza kupereka ndalama zakuti timuyo ikagwiritsa ntchito pochita nawo mpikisano wa matimu a mu Africa wa CAF chaka chino. Munkhani yathu yoyamba, chipani cha Malawi Congress MCP chadzudzula mchitidwe wa ziwawa omwe wachitika ku Nserema mboma la Machinga kumene anthu ena agenda ndi kuphwanya galimoto ya mmodzi wa akuluakulu a chipanichi mchigawo chakummawa a Hassan Chikuta omwe anakoza msonkhano wa ndale mderalo. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimondo Banda ati izi ndi zodandaulitsa pakuti zikudza mu nthawi imene atsogoleri a chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP akhala akumemeza owatsatira kuti azichitira nkhanza monga kutentha anthu otsatira chipani cha MCP kuphatikizirapo dera limene izi zachitika. Tinayesa kuyankhulana ndi apolisi koma pa nthawi iyi mneneri wa apolisi mdziko muno apita kalaya samayankha foni yawo yam'manja. Achimwendo Banda akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Zomvetsa chisoni zochititsa manyazi chifukwa ino mukumaona kuna ku Central Region komanso ku Northern Region ndi madera wena kumenenso kuti masapota za MCP kuti chipani china chilichonse chikumapanga misonkhano opanda wina aliyense olimbana nawo chifukwa tikulemekeza democracy, tikulemekeza kuti mudziko mmaina kukhala zipani zosiyanasiyana malinga ndi zimene ife tinatsata. Komabe timapitiriza kunena kuti atsogoleri awo a DPP ndi amene anawawuza anthu kuti mukaona gawo ta MCP mudziwotcha, mukaona munthu amva t-shirt ya MCP mudzimuwotcha. Ndeti manena kuti mawu amene aja anthu akumudzi amagwiritsa ntchito. Lero a DPP kuti muwafotokozere adzikana kuti sife. Koma ndikumachinga komweko kumene kumachoka mtsogoleri wa chipani cha DPP aona bochi kwanje amene anawuza dziko lonse likumva kuti anthu a MCP mudziawotcha. Now izi zikamachitika tsiku la lero timabwereza kunena kuti ndi zimene atsogoleri awo ananena. Tikudziwa kuti achitetezo athu amakhala mwina ali malo osiyanasiyana timawapempha kuti azipitiriza kupeka chitetezo. Koma ife ngati ku Malawi Congress Party silidzalola kuti tibwererenso ku gawo la chipani chimodzi chimene chidzakhala chikuletsa anthu ena kupanga misonkhano modera wathu. Timalola ngakhale kwathu kuti andazipanga misonkhano ndipo tidzapitiriza kuti ufulu wa anthu udzikwaniritsidwa. Koma tikufuna tiwapemphe apolisi kuti izizi zafika potopetsa anthu akatere mmango asiya kumango ayang'ana. Munthu kuti asiye mchitidwe oyipa umafunika kuti mwatenge malamulo agwire ntchito. Izizi zimapereka chitsanzo kwa anthu ena kuti munthu kapanga izi chilango chimaperekedwa malinga ndi malamulo a dziko. Ndiye kwa ife kuchipani cha Congress Party tipitirizabe kufufuza mavidiyo tawaona, anthu amene apanga chipongwe tawaona, maina awo taperekabe ngakhale ku polisi. Koma tiwapemphe otsatira wathu kuti asatsatire zimenezi chifukwa kuti dziko liyake moto chifukwa cha ndale sibwino. Timazunzitsa amayi, wana ndi anthu ena. Timaonongetsatso katundu wa anthu amene sizikuwakhudza za ndale komanso anthu amene akukhala mwamtendere. Otsatira wathu zimene zikachitika chonde kulikonse asamatenge nawo gawo kumabwezera mchitidwe pamenewo. Koma ngakhale tikutero apolisi ndi amabwalo a khoti atithandize kuti mchitidwe onyansa utheretu kudziko lino la Malawi. Padakali pano chipani cha United Democratic Front UDF chadzudzulaso za mchitidwe wa zipolowewu kudzera kwa mneneri wake Dyson Changia. Ife pa UDF tikudzudzula kwantu wagalu zomwe zachitika lero malingana kupanga za mtopola ndi violence kunserema zimene zizi zikugwirizana ndi zomwe chipani cha UDF chimatsatira chifukwa ife tuli chipani chimodzi chomwe tinamenyera ufulu wa dziko lino kuti mdziko muno mukhale ndithu madipate zipani zambiri. Ndiye pachifukwa chimenecho tikuyembekezera kuti zipani zonse zikhale ndi mwayi wochita zawo dera lina lilonse m'Malawi munomu.
ndiye koma nkhani yomapanga za mtopola zankhaza kazotani kumamenyana kumatani zimenezo ayi ifeyo tikudzudzula kutekotero kuti panopo tikulimbikitsa apolisi omwe ali amene amayang'anira kuonesa chitetezo chilipo kuti afufuze anthu amenewo amene amapanga zimenezi, anthu amenewo ndithu agwidwe kuti ndithu malamulo agwire ntchito yake. Chifukwa chakuti cholinga chathu tikufuna kuti ndithu chisankho chimenechi pakhale zinthu za mtopola kapena za chiwawa chimenechi ndiye chithandiza yake. Ndiyeno ngati chipani cha IDF ndinu masuka bwanji kuti ngati chipani inuyo simukhala mgulu la zipani zomwe limana kuti ayi dera ili ndikomwe ife timakhangati ndi sapoti kwambiri achipani asabwere udzapangitsa misonkhano yosiyanasiyana ndale mmene mukudziwira kuti UDF nditate ndithu democracy mdziko muno ndithu linamenyerana ufulu wa dziko lino kuti tichoke ku chipani chimodzi. Ndiye ife umene timalimbikitsa kuti sanamira za democracy zena utani kapena za matipati zena kumachitika. Ndiye tikuyembekeza kuti kumene pa nthawi imene tili ndi kampeni pakhala zipani zambiri zosiyanasiyana zomwe zizibwera madera osiyanasiyana kumatani kumachita kampeni. Akhale ife tipita mpaka kumpoto, tipita mpaka kumchinji, tipita mpaka kulikoma. Ndiye ifeso zili ndi ufulu kupita kwina kulikonse. Ndiye zipani zinaso zili ndi ufulu kumbera ngakhale inde kumachinga kuno timakutenga kuti ndi ku stronghold kwathu. Koma ifeyo tili otsekula chitseko kuti enawo abwere chifukwa ndale zimene tikufuna kuti zizikhalapo ndi ndale zolololerana. Mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha Malawi Congress MCP mchigawo chakumwera a Brown Mpinganjira adzudzula atsogoleri ena otsutsa kamba kogwirizana kuti azinyazitsa ndi kutsutsa chilichonse kuphatikizapo ntchito zachitukuko zimene boma likugwira mdziko muno. Mpinganjira alankhula izi pa bwalo la zamasewero la Makata ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre pamwambo okhazikitsa chikho cha mpira komanso bawo cha Frank Baulen yemwe akuyimira pa ukhansala. Mpinganjira ati boma la Dr. Lazarus Chakwera lachilimika pochita zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo misewu, ngongole za nifi komanso ulimi wa minda ikuluikulu powonjezera kuyika patsogolo potukula achinyamata. Iwo apempha anthu aku Ndilande kuti adzavotera Baulen komanso Dr. Chakwera kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Ndioti kuli chisankho mu September pa 16 September ndiye monga nonse mukudziwa a opposition agwirizana kuti adzingotsutsa china chilichonse chimene a president anganene chabwino achitembenuze chikhale ngati choyipa. Ndiye ifenso nafe tili ndi udindo oti tidzithe kuwafotokozera anthu kuti zina zingakhale anthu akutsutsa kapena akuchitembenuzira molakwika sizolakwika anthu adziwe choonadi chache chenicheni. A president akanena kuti ndapanga zitukuko zochuluka mwakuti apangadi zitukuko zochuluka mwakuti ngati pena pamene pali kuti chitukuko chache sichinatsirizike si nkhani yokuti munthu wanama iyayi ndi nkhani yongoti apapa sichinatsirizike pa zifukwa zakuti. Ndiponso ndi nthawi ine yokuti anthu adziwe kuti ngakhale ma MP akamapanga chitukuko ma constituency mwawo akamalandira ma 200 million kuchokera ku boma chitukuko chimene ndi cha Chakwera. Fa amene walamula kuti ndalama zimene ziperekedwe ndi Chakwera akanatha kukana Chakwera kuisiya constituency fund kukhala pomwe paja pamene anayipezera koma anayikweza dala kufika ku 200 million pozindikira kuti akatero chitukuko chifala kwambiri ma constituency. Ndiye izi ndizofunika kuti anthu atidzowauza azidziwa izi chikwanza athu otsutsa akungotsutsa munjira yoti angomupanga president kukhala ngati wabodza kapena kuti khala ngati sakuchita china chilichonse pamene kuli chitukuko chichita kuoneka ndi maso zintchito zimene akugwira zooneka ndi maso. Ngati pano president akulimbana kukonza misewu nokha mukhoza kudziwa kuti misewu imene ina kakhala kuti akonzedwa kale kumbuyoku sibwenza president akupanganso akuvutika ndi misewu imeneyi akuvutika ndi misewu imeneyi pano chifukwa choti maboma amene analipo kumbuyoku sanakonze misewu imeneyi akuvutika ndi za njanji pano kukonza njanji yopita ku Nsanje mpaka ku Mozambique chifukwa choti maboma amene analipo kumbuyoku analepera sanayikonze njanji imeneyi anakakhala kuti anayikonza njanji imeneyi lero bwenza president akugwira ntchito ina yosiyana ndi zimenezo. Onadi kuti ine ngati mwana wa ku Ndilande
nditaona momwe khalidwe la kundilande lakhala likumvekera tinadzaona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti ndikwanitse kubweretsa achinyamata onse akundilande pamodzi munjira yokhazikitsa chikho chimenechi cha masewera ampira komanso masewera abawo ndi cholinga chakuti ikhale dangalangala kuti ndiauze achinyamata anzanga akuno kundilande kuti samagwiritsidwe ntchito ndi anthu andale amene maganizo awo ndolakwika ofuna kuti kusamakhale bata kuno kwathu kundilande. Ndiye cholinga chenicheni chimene ndakhazikitsira chikho chimenechi. Achinyamata azitha kukhala ndi nthawi yokhala pamodzi ndikumakambirana kumachezerana zinthu mwamtendere kwina kwakonera masewera abawo komanso masewera ampira. Anthu oposera 25,000 apindula ntchito yopiritsa patsogolo ulimi wa nsomba ndi kusamalira zachilengedwe malo ozungulira mitsinje ndi nyanja yotchedwa Sustainable Fisheries Aquaculture Development and Watershed Management imene ikuchitika m'maboma 19 m'dziko muno. Mwazina, ntchito iyi yathandiza kukuza ulimi wa nsomba za m'maiwe komanso kulimbikitsa anthu kupeza njira zokhazikika zoteteza zachilengedwe. Olemba nkhani wathu Doreen Sonani anakayendera ena mwa anthu amene akupindula ntchitoyi m'boma la Zomba ndipo walemba ripoti. Pomwe tinapita m'mudzi mwa Mpezeni kwa mfumu yaikulu Malemya m'boma la Zomba tinapeza gulu losamalira zachilengedwe kuphatikizapo gulu la achinyamata litatenga mbali pa ntchito zosiyanasiyana zosamalira zachilengedwe kuphatikizapo kudzala mitengo ya zipatso komanso udzu wa vetiva omwe umateteza kukokoloka kwa nthaka. Gululi likuphunzitsanso anthu ena m'midzi zakufunika kosamalira zachilengedwe makamaka poteteza kukokoloka kwa zachilengedwe mu mtsinje wa Domasi komanso kusamalira malo ozungulira Lake Chilwa kuti nsomba komanso zachilengedwe zina zibwererenso m'madzimu. A group village headman Mpezeni komanso Chris Mustafa yemwe ndi wapampando wa gulu la achinyamata la Chiyanjano Youth Club akufotokoza momwe mudziwu wapititsira patsogolo ntchito zosamalira zachilengedwe potsatira ntchito ya Safid. Ife mafumu kumodzi ndi anthu akwathu kuno nene kuti alese amene akapezeka kudula mtengo mmodzi amene akwena akakamizidwe adzale mitengo 10 komanso alipire chindabutsa kuti adziwe kuti atapanga zolakwika. Apa kwathu nonso tili ndi ziweto tinazoti tikakhaluta simala mosineke okhoza ndi ziweto ndi kuti ziweto zizikangoja neke kuti alese amene angapezeke ziweto chacho chero mu chikudya mtengo kapena chikudya nthochi amene akwena alipire ndama ikona 20,000 pambuzi na iliyonse imene ngaje imene kuti lithe kuteteza nthaka yathu tuyena kumazala mitengo komanso ngati tadula mtengo tikuyenera kuzala mtengo chifukwa tikakhala tikuzala mitengo ija bwino nthaka yathu simakokoloka ndipo moyo wathu uzamba kuyenda bwino komanso pang'ono ndi pang'ono tikhoza kubwera ngati mbuyo momwe amagwiritsa ntchito ya Safid yathandiziranso kuti maiwe pa mahekita 14 momwe amachitiramo ulimi wa nsomba awakonzenso ndi kuyikamonso nsomba zina komanso eni maiwewa anawapatsa chakudya cha nsomba ndi zipangizo zina zothandiza pa ulimiwu. A Edison Chinunga akwa mfumu yaikulu Mlumbe mbomali ndi mmodzi mwa anthu omwe anapindula ndi ntchitoyi. Project imeneyi ine ndikuyamikira kwambiri kuti imene panali apapo panalipo satheka kuti ndikanatha kukwanisa ndikukonza damuli chifukwa linawonongekeratu ndiyeno anabwera ndi zinthu monga masimenti njerwa zimene anamanga chibimu kumusi kuja kuli bimu imene kuja kumafika ndi madzi adzaza kuti chibimu chimene kumagugumukira tikamakumba magugumukira ndi kunamangidwa umene koko zipangizo zimene anabwesa makonkreti ndipo inagwidwa ntchito yaikulu kwambiri. Ahasib Sainani mmodzi mwa akatswiri oona za ulimi wa nsomba pansi pa ntchitoyi akuti ntchito ya Safid yathandiza alimi kuti abwezerensenso ulimi wa nsomba mchimake ndipo kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Taona alimi athu akupindula makamaka kuzera mu zogulisa zokolola zawo kwa iwo alimi amene anayamba kale okolola akhala akugulisa nsomba zawo kumapeza chakudya ndalama zimene amatha kugwiritsa ntchito pa ulimi wawo komanso pa zinthu zosiyanasiyana pa khomo sichokhacho ayi komanso pa khomo zakudya zawo alimi akhalanso ndi kuthekera komadyanso nsomba imene ili yofunikira pa thanzi lawo. Tikuonanso kuti anthu ena m'madera amene tikugwira nawo ntchito apezako mwayi wati maganyo kuzera mu ulimi wa nsomba umenewo. Kudzera mu ntchitoyi anthu oposa 90,000 apeza ntchito ndipo theka mwa iwo ndi amayi ndipo achinyamata alipo oposera 22,000. Safid ndi ntchito ya boma yomwe akuyendetsa ndi unaona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo kudzera ku nthambi yoona za nsomba ndi thandizo lochokera ku bungwe la African Development Bank komanso Global Environmental Facility komanso boma la Malawi. Doreen Sonani, MBC, Zomba. Boma lakweza mafumu asanu ndi awiri kuchitipa ndi pempho lakuti apitirize kuwathandiza pa ntchito yotukula madera awo.
nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimondo Banda yanena izi pamwambo okweza mafumuwa m'bomalo. Musase Cheyo walemba ripoti. Anthu amboma la Chitipa anali okondwa komanso kuyamika boma powakwezera mafumu asanu ndi awiri 7 m'bomali. Ena mwa anthu omwe ayankhula ndi MBC ati izi ndi zomwe akhala akuyembekezera ku boma lomwe likulamula pano poonjezera pa zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'bomali. Nduna ya maboma ang'onoang'ono Richard Chimondo Banda ati ndizofunika kuyamika gawo la mafumu pa ntchito za chitukuko ndi zina zomwe amagwira m'madera mwawo. Chitukuko kuti chikhazikike kumudzi mafumu amagwirapo ntchito. Kuti tizichiona chikuyenda bwanji mafumu amagwira ntchito. Mafumu awa adakwezedwa pakanthawi koma panali mavuto ena ndi ena. Kunoko tili ma project angapo. Msewu wa Chitipa kafika ku Rumpi umene tawuyamba koma tikauona tena kuthamangitsa. Elomba road chimodzimodzi tikuugwira koma tuthamangitsa. Tayenderanso zitukuko zina ziwiri zitatu msika ndi zina zotero ma health facilities amene tikuona kuti tichitepo kanthu kuti chitukuko chipite mwatsogolo komanso mwachangu kuti anthu akuno atumikire bwino. Mtemi wa Batemi Kyungu wa maboma a Karonga ndi Chitipa apempha mafumu kuti apitirize kukhala ogwirizana. Karonga ndi Chitipa ngati ife anthu a Chitipa ndi Karonga sitikukondana, sitikulemekezana, sitikukhala limodzi pasipangakhala mtendere. Pali anthu a Karonga amagwira ntchito kuno Chitipa, pali anthu a Chitipa akugwira ntchito ku Karonga. So ngati pali zokangana zibweresa chipolowe anthu ayamba kumenyana. Sindifuna zimenezo, sindifuna. Mipando yatsopano ya mafumu omwe awakweza ndi TA Luangwa, Sub-TA Mwandisi, Sub-TA Mwenefumbo, Sub-TA Mwenechendo, Sub-TA Chinunkha, Sub-TA Mkombanyama ndi Sub-TA Mwamkumbwa. Musase Cheyo, MBC, Chitipa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tuonenso mitu yake. Zipani za Malawi Congress MCP ndi United Democratic Front UDF zadzudzula mchitidwe wa zipolowe omwe anthu ena achitira anthu otsatira chipani cha MCP kunserema mboma la Machinga. Boma lakweza mafumu asanu ndi awiri ku Chitipa ndi pempho lakuti apitirize kuthandiza pa ntchito yotukula madera awo. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yomwe imathandiza timu ya Silver Strikers yalengeza kuti avomereza kupereka ndalama zakuti timuyo ikagwiritsa ntchito pochita nawo mpikisano wa matimu a mu Africa wa CAF chaka chino. Popitirira ndi nkhanizi, phungu wa dera la kumpoto mboma la Karonga amunga Surwa Mwambande pamodzi ndi anthu oposa 22,000 atuluka chipani cha Democratic Progressive DPP ndipo alowa chipani cha Malawi Congress MCP. Mlembi wa chipani cha MCP a Richard Chimondo Banda akuti anthuwa akutsatira utsogoleri wa masomphenya umene uli mwa mtsogoleri wa chipanichi Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ni mtsogoleri wa dziko lino. Musase Cheyo walemba ripoti. Poyankhula pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa pa sukulu ya primary ya Iponga ku Karonga atalandira anthu oposa 22,000 kuphatikizapo phungu wa nyumba ya malamulo wa deraro, mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimondo Banda wati anthu aona zitukuko mu utsogoleri omwe ulipo. Kumathaso kuona utsogoleri wabwino umene uli mwa Dr. Lazarus Chakwera. Fapali zinthu zambiri zimene zimakanika kuchitika mdziko muno zayamba kuchitika ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndi anthu akumabwera akudziwa kuti kuli mavuto koma akuona utsogoleri ndi akumanena kuti tikakhale limodzi ndi mtsogoleri uja kuti mavuto onse a dziko la Malawi tithane nawo limodzi. Ifenso ngati chipani tikuwalandira ndipo tatsegula makomo kuti wina aliyense abwere tigwire nayo ntchito. Pakadali pano wapampando wa chipanichi mchigawo cha kumpoto Akezi Msukwa walangiza mamembala a chipanichi kuti asawatenge olowa kumene kukhala chiopsezo. Timafuna kuwauza kuti sikuti anthu akamajoina chipani ndiye kuti abwera kusatitengera maudindo koma kuonjezera mphamvu zimene tinazo ku chipani. Ndiye ndimalangiza kuti tisawanyoza anzathuwa, tisatsekereze kuti asabwere ndi matalenti awo koma tiwalandire kuti tigwire nawo ntchito bwinobwino. Kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya deraro
bwalo la zamasewero la sukulu ya puraimari ya Iponga linadzaza ndi anthu, ndipo ena mwa anthu odziwika omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi a Vera Kamtukule, Auchizi Mkandawire, a Deus Gumba ndi ena. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Karonga Mungasurwa Mwambande komanso ena mwa anthu 22,000 omwe alowa chipani cha MCP achokera chipani cha DPP, pomwe ena anali a zipani zina zosiyanasiyana. Musase Cheyo, MBC Karonga. Mabungwe amene si aboma awalimbikitsa kuti agwirane manja ndi boma maka pa ndondomeko zimene lakhazikitsa zothetsera njala mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku bungwe la Small Producers Development and Transporters Association a Ana Chikoko ndiye wanena izi mu mzinda wa Mzuzu pamene bungwe lawo limayang'ananso zinthu zina zofunikira kuchita pokweza ntchito zosiyanasiyana kuphatikizirapo zotukula miyoyo ya alimi chaka chino. Jackson Sijali wadza ndi ripoti. Pamene boma layika ndondomeko zosiyanasiyana kuphatikizapo kugawa chakudya ku mabanja omwe anakhudzidwa ndi njala mdziko muno, mabungwe omwe si aboma awalimbikitsa kuti agwirane manja ndi boma ndi cholinga choonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Sprodata Ana Chikoko anati boma palokha silingakwanitse kufikira aliyense, kotero ndikofunika kuti mabungwe omwe si aboma athandize boma pogwira ntchito zosiyanasiyana zomwe zitha kupitisa patsogolo ntchito za ulimi mdziko muno. Achikoko anatinso bungwe lawo limagawa mbewu kwa alimi komanso kuphunzitsa alimi m'madera osiyanasiyana momwe angatsatire ndondomeko za ulimi wa makono zomwe zili ndi kuthekera kothandiza alimi kukolola zochuluka posatengera mavuto akusintha kwa nyengo. Ife alimi amene timagwira nawo ntchito timawapasa mbewu zija tikawapasa timafuna zoti azilima, akalima azitha kuzisunga so that the other season ikamabwera azitha kugwirisira zinthuzo kuti azikhala ndi chakudya pa makomo awo. Pakali pano bungwe la Sprodata lati lafikira alimi osachepera 20,000 maboma a Karonga, Chitipa, Rumbi, Mzimba komanso Nsanje ndi thandizo la mbewu komanso upangiri woyenera pakalimidwe. Jackson Sijali, MBC Mzuzu. Sukulu yophunzitsa utelala ya Makoda Bangwe Weaving Factory yati ndondomeko yokonzanso zakagwiridwe ntchito yomwe Chingerezi imadziwika kuti reforms yathandiza kuti sukuluyi iyambe kupeza ndalama zogwirira ntchito zake payokha kupyolera m'maphunziro a utelala amene inakhazikitsa. Mkulu wa sukuluyi Mai Mercy Mpunga ndi amene anena izi pamwambo onetsa luso losoka amene ophunzira luso la utelala pa sukuluyi ndi ophunzira anzawo ochokera ku Aida Chilembwe Community Technical College m'boma la Chiladzulo anakonza. So Makoda nayonso ili mbali imodzi yoti ikuyenera kuchitapo china chache chimene chikhozothandizira kuti organization zidzimira payokha mwachitsanzo. Ndiye tinaona kuti tingodalira zimene timapanga nthawi zonse, so timapanga weaving, timapanga tie and dye, kani block cleaning, zinazo tailoring yongoti tikusoka zinthu. Timaona pé kuti apapa pakuperewera kuti feyo titengeponso gawo pa public sector reforms. Tinaona kuti titsegula sukulu imeneyi ndicholinga choti resources amene akupezeka kumeneko ndalama chuma chimene chingapezeke kumeneko tionjezere pa chuma chimene ifeyo ngati Makoda tili nacho bamba kayendetsera factory. Ife malingaliro athu tikuona kuti ndiye kuti muchaneneneramu kuti zikuoneka kuti zibwino, ndiye ife tipitiliza mwinaso kuonjezanso pamene tinali kupanga mbuyo taphunzitsa zochepa koma taona zambiri zimene zachitika. Pothiriapo ndemanga ogwirizira udindo wamkulu wa sukulu ya Aida Chilembwe Community Technical College a David Maguza aphunzira zambiri pamwambowu. Ubale umenewu watisangalatsa kwambiri komanso taphunziramo zinthu zambiri chifukwa taonamo zinthu zina pamene timaonanso kuti apa tikumachita bwino apa timatsalira, chifukwa taonamo magawo angapo pamene timaonera fashion show imeneyi ndithu kuti kodi apaso zimatere kodi kweso zimatere zimene zatipangitsa mphamvu kapena luntha lonena kuti tikapita tikachilimike kugwira ntchito kuti masikilo maluso amene wawa tikathenso kukwanisa kuwapatsa ana athu kuti sonawonso akapita akakhale kuti ndi anaonera kuti ali ndi maluso odzadza bwino okhuthala kuti akagwira ntchito anthu azitha kutani kukhutira kuti apa mwana wagwira ntchito.
munkhani za masewero banki yaikulu mdziko muno ya Reserve imene imathandiza timu ya Silver Strikers yalengeza kuti yavomereza ndalama zokuti timuyi igwiritse ntchito pochita nawo mpikisano wa matimu a mu Africa wa CAF chaka chino. Mkulu wa banki a McDonald Mafutamwali ndiwo alengeza izi kulilongwe pamene timu ya Silver Strikers imapereka mphoto kwa osewera ndi akuluakulu oyendetsa timuyi amene anatumikira bwino timuyi chaka chatha. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pamwambowu timu ya Silver Strikers inaonetsera zovala zomwe timuyi dzigwiritsa ntchito ikamasewera masewero ake chaka chino komiti yoyendetsa timuyi komanso omwe akuyithandiza. Poyankhula pamwambowu, gavanala wa banki ya Reserve a McDonald Mafutamwali auza timu ya Silver Strikers kuti iteteze ukatswiri wa Super League ndi kutenganso zikho zina kamba kuti ili ndi zonse zoyenereza. Ndapanga challenge nditi kuti iwowa akuyenera kuti ationetse zimene ali mukudziwa ino kuwina league ine ndimakuona kuti ndikosavuta koma kuteteza league kuti awinanso kachiwiri kachitatu ndino takhala tikuwalamula ndithu kuti ku Silver nkhani yake ndimene chifukwa choti timakhulupirira kunena kuti Silver ndi timu imodzi m'Malawi muno imene ilibe chifukwa choti isawinire. Ali ndi chilichonse, stadium yabwino komanso sponsorship yabwino andinso katundu wambirimbiri amene ali naye. Gavanalayu anatinso banki yavomereza ndalama zoti timu ya Silver ikachite nawo mpikisano wa CAF omwe makalabu amuno mu Africa amasewera. M'mawu ake wachiwiri kwa wapampando wa timu ya Silver Strikers a George Chiusiwa wayamikira onse omwe amathandiza timuyi ndipo akuti ndi khumbo lawo kuti asakhumudwitse otsatira ndi kuthandiza timuyi. Ngati bodi ya Silver Strikers tili ndithu ndi khumbo komanso loto lakuti tichite bwino kwambiri makamaka chaka cha 2025. Mudziwa ino kuti 2024 tidatenga ukatswiri wa TNM Super League koma kwa ife tikuona kuti tikadatha kuchitanso mopitirira pamenepo kotero kuti mchaka ichi nafenso tabvala mangolomera onena kuti tifuna ndithu kuti tichite bwino pamene tikukamba za mpira ku Malawi kuno. Timu ya Silver Strikers yomwe ikusunga chikho cha league ya TNM yapereka mphoto kwa osewera omwe achita bwino mchaka cha 2024 monga George Chikooka, Uchizivunga, Bino Katinji, McDonald Lamek kudzanso Chimwemwe Idana yemwe amusankha ngati katswiri mbambande yemwe wadoda chikopa kuti muyi kuposa nzake. Emmanuel Chikonso, MBC News, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Zipani za Malawi Congress MCP ndi United Democratic Front UDF zadzudzula mchitidwe wa zipolowe omwe anthu ena achitira anthu otsatira chipani cha MCP kunserema mboma la Machinga. Boma lakweza mafumu asanu ndi awiri kuchitipa ndi pempho lakuti apitirize kuthandiza pa ntchito yotukula madera awo. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yomwe imathandiza timu ya Silver Strikers yalengeza kuti yavomereza kupereka ndalama zakuti timuyo ikagwiritsa ntchito pochita nawo mpikisano wa matimu a mu Africa wa CAF chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Omali, mwakoma nonse.